БӀаьшераш хьалха хиннача заман чухь вай лоамашка Иги-Кхаьл яхача юрта ваьхав Эвезди ГӀазд. Денал, эздел, хьаькъал долаш, гӀалгӀай мехка цӀихеза, вовзаш къонах хиннав из. МаллагӀа а къовсам болаш гӀулакх иккхача, ГӀазд волча болхаш хиннаб нах. Сабарца, хьаькъалца дӀанийсбеш, дӀабужабеш хиннаб цо маллагӀа бола къовсам. Харцвар кхоачара вале а харцвеш, бакъдар мара ца оалаш хиннав ГӀазд. Гаьна йоацаш уллача юрта вахача ваьхий саг волча баьхкаб, базара черсий шоай аьла хьалха а волаш. Дохкар, эцар чакхдаьнначул тӀехьагӀа, ше волча хьоашалгӀа чубийхаб цо черсий. Дуаш-малаш багӀаш черсий аьло аьннад фусам-даьга. Боккъала, гӀалгӀай, шоашта юкъера цхьа аьла харжа везар оаш. Тхона а аттагӀа хургдар цхьаннеца дувца а, гӀулакх леладе а. Массо долча къамий аьлий ба, шо да-кх аьла воацаш. Из къамаьл чӀоагӀа хозахийттад фусам-даьна. Ше аьла харжар дог доахаш, къахьега волавеннав из. Массанахьа нах бахийтаб цо, кхоана вӀашагӀкхета деза аьла хоржаргволаш аьнна хоам болаш. Нах вӀашагӀкхийттаб хӀара тайпан, къонахий гулбеннаб из дӀахаза. Шийга гӀа даккхийта хьаьший болабеш хьакхаьчав Довна да. Дош дийха аьннад ваьхийча саго. Вайцига хьоашалгӀа баьхкача черсаша эхь даьд вайна. Массо долча къамий аьлий ба, шо мара аьла воацаш къам дац, шоашта юкъе аьла харжа магаций шоана яхаш, хет ахар. Из бахьан долаш вӀашагӀтехад аз шо. Вайна юкъе барт болга а, къамо лоархӀаш нах болга а дӀагойта деза вай акхарна. Нах корзагӀбаьннаб. Цхьачар аьлий эшаш бац, ворхӀе даь хана денз хиннабац вай аьлий, яхад. Вокхар ваьхийча саго кийчбаьчар хьалха хинна беце а, хӀанз эшаш ба, яхад. Къовсам баьннаб. ТӀаккха цхьан воккхача саго аьннад: «Ва нах, сабар дел, ер гӀулакх уйла а яь, цхьа хоадам бе безаш да. ГӀаздага хатта деза вай, фу дича бакъахьа да», аьнна. ГӀаздага кхайкаб, бакъда ГӀазд хиннавац гулбеннача наха юкъе. Ер ма тамаш йолаш хӀама да, ГӀазд укхаза ца хилар. Хьавеха веза из, цо аьннар дергда вай, аьнна, ваӀда яьй наха. ГӀазд волча говрабаьри вахийтав. Цунга ла а дийха, ГӀаздо аьннад: «Мегаргда, юхавахе, со дукха ца говш дӀавоагӀа аьле, ала Ӏа». Говрабаьрес дӀадийцад нахага шийга ГӀаздо аьннар. Нах хьежаш лаьттаб. Дукха ца говш ший дин тӀа вагӀаш хьагучаваьннав ГӀазд. Из юхе кхаьчача нах белакъажаб, ший юкъагӀа дола тӀахкар а герз а нуврагӀа Ӏо а илла. ЮкъагӀа муш бийхка венав ГӀазд. Дин тӀара Ӏоваьнна тхьамадал багӀача боккхача наха хьашта дӀатӀаваха ГӀазд: «Ва нах, той сога е муш?» — аьнна, хаьттад. Цо леладечох кхийтта: «Даьра, ГӀазд, из хьога таматац», — аьннад боккхийча наха. «ДӀахалаш, аьла харжар вай лай деш, вай корта мукъале ехкаш бола муш ба». ТӀаккха муш черсашта хьалхашка Ӏокхесса аьннад: «ГӀалгӀай цхьаккха аьла а хиннабац, хургбац, хӀара гӀалгӀа аьла ва». ТӀаккха сиха ца ловш, ший тӀехкар юкъа дӀа а дийхка, ший говра тӀа хайна, тайжача боларалца цӀавахав ГӀазд, кхы дувца хӀама доацилга дӀагойташ. Цунна тӀехьа нах дӀакъаьстаб. Из санна бола къонахий Дала эша ма болба вай къаман.